Shalom, Horas, Parhaduk HKBP Kebaran Baru, Pasahaton, selamat, Ari Parningotan Hananaik, ni Tuhan Yesus Kristus. Tuhita sude na adong di gerejaon, dohot na mandohoti, ibadah sian live streaming di inganan nabe. Andorang so tapuka ibadatta, martang yang nahoho manghita di bagasan rohatabe. Amin. Uria ni hina hololongan ni Tuhata, marlas ni roha dohita harion, makalason parningotan ari hananaik ni Yesus Kristus, ima dalan hasitongan, dohot hangoluan. Ia manaik ibana tu banua gijang, dadana naing manadikon hita, alai naung sahat ibana tu habangsana, jala mangarajai saliling-lilingna. Tahalason mahana naik na tu surgo, ibagasan puji-pujian dohot roha mauliate. Ala ibana naung manaiki, naro do ibana muse mangalapita. Taukap marohata marsomba tu raja naung monangi, jala naung mangarade inganan di hita. Marede mahita sian buku ND HKBP nomor sia pulusia ayat sada ro di ayat tolu. Jog paham. O Yesus, oro uluni, luhut na porseai, ruasmu anggo hami, o hangoluan namion, o hasonangan namion, o hagogon nami. Suruh togu rohanami asahami mangaleho Tuhan asaha sangapo.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do didok Tuhani, bahenokku do sogot namonangi, rap dohot au hundul di habang saki. Songon au namonangi, jala hundur rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang Mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak nina kimumbili. Nau manaik tu banua ginjang salah jala hundul tu siamu ni debata. Saya suruh maton di parbadia tu rohanami. Asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehon tu hami parhalado naburju tu hatam. Pargogoi manasida. Asa toktong diradoti nasida ulaona. Jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibolisi. Asa tungrarat harajonmu di hasianganon. Pai masude musum. Peak ditoruni patmu. Saya pamonang mahami saluhutna manaluhon dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Ai hodo na mangolu dohot na mamgomgomi rap dohot amai dohot tondi parbadia. Amen. Hudul mahamu. Marede Mahita sian buku ND nomor 37 ayat sada dohot ayat 5. Ingoton masa radio, anak ni Tuhan Yesus, Tuhan bersama dan kotor, nasotar pandemere, nasombama Tuhan kai, nangulaku amanai, taputi maibana. Oh Yesus Tuhan kami, kasih rohani kami, saya tatap kami nadison di paraloan kami. Patoku kami sasude, tupahi kami monangde, lodi ujung nasogo. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu pardingotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Imasian Markus 10 onom ayat 15 ro di ayat 10 onom. Jadi nin nama mandok nasida. Lao mahamu tu liat portibion. Jami tahon hamuma barita na ulii tu nasa natinopa. Na porsea jelatar didi dapotan haluawon. Alai na so porseai ona uhumdo. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami,
mangolon membantu pati kami. Amin. Marinde mahita sian buku NDHKBP nomor 686 ayat sada dohot ayat tolu. Jong maham. Tato potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Ujau hami do guarmu nabadiai, alana targogot hami marningot dosa nami. Saya marasi roha mahomida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jalan hehe sian namate. Nama naik tu banua ginjang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Saya patok tong madi hami roha hamule ateon tuho. O tondi parbadia pangapul dina marsak roha. Pamalu masa luhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami asa marlas roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha, saya unang tulak hami. Saya tangihon mahami ho ali debata ama anak dohoton di parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. ICB mangulahon akan napinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do naong mate alai dada holani. Naong mulak manguludo jalani siamun ni debata do ibana mangodihon kita. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Pundul maham.
Marede mahita sian buku ende nomor 587 ayat 1 dot ayat 2. Ta endehonlah si roha pasangapon Tuhani roha holong nama monjat lahong endehoni gano pari gano poni unang lupa hodisi aka ende na umuli si pasangan Tuhani nang parhina loani tay pasangan Tuhani. Ta endehon las di roha si padame rohai Ungalado bada-bada dot akahosomi Adameon itu hatta idosi hirimoni Tapalambat marohata nida akadongani nama tua dosude Tangihon hamu mahatani debata turpuk epistel di pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Tarsurat di Pesalmen ono 18 ayat 10 odom ro di ayat 20. Dolok ni debata do dolok basan gok aka putsu do dolok basani. Kuasa saya mengguru hamu ale akadolok akibo do akolusion akinilit di debata panengaranna saya inganan ni Yahova doi saleleng-lelengna. Maribu-ribu do huretani debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hirai Sinai di bagasan haba diaon. Nunga manaik ho to bijal di taban ho do na nunga maruli silehon-lehon ho di tonga-tonga ni manusia nang akana marbalik asa maringan isi di bata Yahova. Pinuji ma Tuhani ganu pari dok pe di paporsat hontu hita debata do mangurupi hita ido sahatna martua do aka tumayhon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Mari demahita sian buku ende nomor 100 ayat 1 dot ayat 2. Jom mahamu.
Taha tidakon maha porseautai, songona hina tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion. Rab mahita mandok. Au porsea di bata Jehovah, ido ampar gugu na suatu dosa, natu mopalangi. Au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tidibon si Maria, naga bagabian sultan di parbadia, adora Tuhan, ido tuhata, natu boda berot, di panghukum manusia natus, namate terpajang di mana di hau pinasa, natua tu banua tu rudukana, namulak mengeluh dia kata Tuhan, nama naik di surga, laut tu siamun di batan Jehovah, nama naik pardugo nasugas nasani, di sini mana kami nasugo talakon, mauni nak namangulu doa amate. Kau persea di tondi perbadia, jala ada usaha ini badia, uria terhadap Kristen karena badia, uria atau di makalak, doa dihatai namando, mulak musuh kutak mate, doa dangoluan nasoras sudah. Amin. Undul mahamu. Puji-pujian sian paduan suara seksi paropuan.
Puji-pujian Sian Kor Paduan Suara Seksi Amat.
Marende mahita sian buku ende nomor 100 sada ayat sada dohot ayat 2. Tai tigogo ihutuho palungun rohanami tu surgoi inganami oh Yesus Tuhan nami. Togu tokton ahania di dalam itu surga andosoi poloani sasato hami mago. Damini debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat perningotan di hari hananaik ni Tuhatta Yesus mahita saluhna. Barita nauli siakata ni Tuhatta di pesta perningotan di hananaik ni Tuhatta Yesus. Ima sian ulaun ni apostel biduna para julu mamuka sian ayat sada saha rodi ayat 10 sada takasma tapai hutihut. Hata pamukaan dohot hahihicak ni Tuhan Yesus tuban wagijang. Nungasidung ni aku bae nali Teopilus barita na para jului taringo tu saluhu ulao doho poda na pinuka ni Yesus. Saha ro diari hahicakna dung jolo dipatihi ibana marhite hite to di parbadia aka apostel na pinilik nai. Dung salpu haporsuhon nati naon nai di patadda hodo dirina mangulu tunasida marhite hite lantada. Ima napi natarida honna dirina tunasida liling ni 40 hari. Doho makataho taringo tuhara jaun ni debata. Jadi dina domu ibana doho nasida di patihima. Naso jadi merek nasida sia Jerusalem. Sojolo di paima baga-baga niamai. Nabi nege munai sia nau ninna. Ayai do didiho si Johannesi alai to di porbadia do didiho notot tuhamu dang pola piga arinari. Laos disukun akan apungui maibana kanin nama pajong-jongommu masaonari ali tuhak karajauni di Israel alainin nama madok nasida dang ro dihamui boto tahun nama nang obasna Nabi Nuhul niamai guru di huasona sabing. Alai jalo omuna doha gogon ni todi parbadia nasonggo tuhamu. Gabe siti dangikku mahamu di Jerusalem. Doho di Sadok Judea, doho di Samaria. Saha ro di ujung ni tanoon. Jadi dung dilok songoni tarhicak maibana di panok noti nasida. Dungi di holipio buni maibana sia jolo ni mata nasida. Di nati nuluton nasida do peibana nalawi tu gijang. Nunga jongjong di labung nasida dua halak parulus namar linang-linang. Aka nama dok. Oh hamu halak Galilea. Ahama say jongjok kamu mamerengi do pak gijang. Anggo Jesusina tarhicak sia labung muna tuban wa gijang. Narodo ibana sugut, songon nani idamuna ibana, laho dopa banua gijangi. Ido
Sahana hamunak kadongan di bagasa goar itu hatta Yesus pesta sadarion termasuk ma di piga pesta nata pesta hon songo pesta bulun di tonga-tonga ni huriata marningot pabahenan ni debata marhite itu hatta Yesus ta pesta hon do ibana di hatu tubuna di namar pesta Natal hita na di bulan Desemberi. Na baru do hita nang mamestahon parningota di hamamatena laos mangihut tu haheheonna. Jala dukehe tu hatta Yesus dada manigor manai kibana tuban wagijang. Alai di poroti bioddo peibana songon nani do nisi Lukas nakining di surat naon o 40 hari nari laho pataridahon papatarhon tuaka sisianna tuaka namang hutun ibana asa gabe fakta jala asa gabe bukti bahwa Yesusi sitong hehe siak kamatian. Ido banna manang napigahali ibana madapoto nakasisianna secara nyata jala disaksikan dibereng secara kasat mata hadirion sosok dohot figur ni Yesus narap dohot nasida ido banna gabe laos sisianido sitidangi ada saksi-saksi yang menyatakan Yesus telah bangkit dari kematian. Alai lau si hudo, Yesus lau mempersiapkan akasisian naon, ala memang di boto Yesus do mereka akan menghadapi akka kesukaran bulun. Akka hamaolok kamaolon, dada holak kamaolon alai konadopan nasida. Hujatan, tantangan, doho akka penindasan narosiak kumali yang nasida. Alai termasuk gabe si taonon do alai komarsirang ma nasida. Sian guru rabbi nang liling rab do nasida. Idong molo jok nido di jamita di akka namoding. Sebenarnya bukan ala ni hamatiani mabaik kita marsak. Ala hamatian kepastian do. Jadi mula dok kala marsak ala ni hamatian dia tidak tahu bahwa dirinya juga akan mati. Alai nama baik kita hapusohan ima ala marsirang mahita sian naung manadiko kitai. Perpisahan itu nameng harukan nama baik kelu pakilala atap. Termasuk ima ditata Yesus naikon masa tua kasisiani. Itu benar perlu dibohali, diperlengkapi, dipersiapkan. Asa molo dung ditadiko Yesus nasida, adong kesiapan hati, ala ikon adong tanggung jawab nanaing urutan nasida, nanaing ulahonon nasida. Jala pesani nunga di pasaha Yesus si sebelumna molotajaha di Matius 22 pesan manang imamat amanat agung parsuruan tu sudeak kana porsea lau borha tu sadok porotibion laho mamaritahon harajaun di dewata. Dung pesal pui di bawah Yesus mamusena sida tu sada dolok namar guar dolok jaitun termasuk dohok nasa plusada si sean nasopa dohok si Judas Iskariot be rap dohok akka paropuan nama kaholong Yesus dohok akka pecinta dohok nameng idolakan Yesus napola di doh adong 120 halak tu dolok jaitun. Jala disima saat momen na para pudi mereka menyaksikan Yesus naik hehe nakok
Tuhan wagijak. Imana ta pesta ho sadarion. Jala ilo na pinatorang ni si Lukas loho akasisiani nagabe saksi mata si tongdo Jesus manaik Tuhan wagijak. Buasay kopola manaik iba na Tuhan wagijak. Na para jolo lausido na naing pasahaton na di pestata sadarion. Mengapa Yesus harus meninggalkan dunia ini dan naik ke surga? Pabua porotibion dada inganan saliling nililing na diaka na porsea. Dunia dengan segala kemegahannya bukan tempat yang selama-lamanya, tempat yang abadi di ngulunya kana porsea. Jadi suatu ngadok kamu makiri pola nana yang di Portibion. Idoban na si Paulus mau holan na di Portibion do hamu makirim jol mana dumangol mahamu. Anda itu orang yang paling malang kalau hanya berharap kebahagiaan itu hidup ini dengan dunia dengan segala keindahannya, kemegahannya, kenikmatannya. Hidup baik naik kota di konon Yesus dinampakkan dia naik Tuhan wagijang. Nah pada hon Yesus naik menuju tahta. Dan di Portibio Karajaon na ditiki mangulai bana naing di babaki do ibana gabe raja ni Portibio. Tababaki memang gabe raja. Jago di mana tabereng. Arung di bana huaso. Asa memberontak kita turom. Asa merdeka kita. Harusnya bisa. Andaikan Yesus menurutinya, apa yang gak bisa dilakukannya? Alay dang nalau gabi raja di Portibion. Itu ruput tau penaking didodoi. Pajong-jongom mu masao narial itu hak karajao di Israel. Tong do pero konsep ni pikir na sida naing raja ni Portibio Jesus. Tidak. Dang nalau raja di Portibion. Ngapa metu debataro tu Portibion naing menguasai dunia on. Ba maharaja ni debata moloholak raja ni Portibion do. Na naing kuasa on na. Si Hitler na jolo nang berkuasa menguasai Portibion. Dia tong do boy holan ala ni gogona. Nyata-nyata juga gagal. Dang nalau hamuliau kasangapon na di Portibion. Tahta Tuhan berada di atas segala tahta. Dia duduk di atas raja segala raja. Hamuliau na di atas sudi hamuliau. Molo adong pena merasa marmulia di Portibion. Dia masih berada di atas segala kemuliaan. Ido bay naik komanaik ibana tu Banua Gijang. Naik kenaikan. Sebagaimana juga dirindukan banyak orang. Sudah kita merindukan kenaikan. Alaidak sudah kenaikan kita rindukan. Bolaka nauposoon rindu dupe naik jabatan na. Naik kedudukan na. Naik gaji na. Naik penghasilan na. Alai unang manian naik dolar. Unang manian naik harga minyak. Ada itu. Di sada sisi saya sudah inginkan naik-naik. Alani itu molo tapestaho sedarion hana naik ni Yesus Tuhan wagijang. Cukuplah kita memandang dan membanggakan kita punya Yesus yang naik kepada tahta yang tinggi. Unang pola doho naik kolesterol na. Unang pola doho naik gula na. Unang pola doho naik darah tinggi na. Toy mak, ay pesta sedarion, pesta hana naik do, los kesempatan mon, boy naik darah tinggi na. Di orom matong, dangadong gabi hasangaponi. Alay na patuluhon, molo manaik Tuhata Yesus, Tuhan wagijang, dia meniti, merintis jalan untuk tempat kediaman yang akan dituju setiap orang-orang percaya. Molodungdo juguk Tuhata Yesus
di habang sanai. Alanido tujuan ningolut tapi menuju hasangapon naung pinaradin itu hatta Yesus. Jadi mororohi ta songo sederio tu garejaon hari Minggu tu garejaon martangia kita, martuha kita. Lalu apa tujuannya? Hanya karena menunjukkan identitas sebagai orang Kristen kah? Ngapadang hita. Tetapi pengharapan kita ketika kita tetap setia pada agama dan Tuhan yang kita percayai adalah janji Tuhan bahwa kita juga akan masuk menuju kehidupan yang baka meninggalkan dunia yang fana. Menuju surga, tempat yang paling mulia. Hamunak kadongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Napa duahon molo didok nakining Yesus naik tu banua gijang alanido ikon manata mahita memandang apa yang menjadi kewajiban kita sepeninggal daripada Yesus. Ngata pestahon Paskah, ngata paihut-ihut masa-masa pasion, via dolorosa, mengikuti semua perilaku, lakon, tindakan, sikap, tarlumobi si taonon, puncaknya adalah pengorbanan daripada Yesus. Semua ini sengaja dipertontonkan oleh Tuhan melalui Yesus ke tengah-tengah kehidupan kita. Ahadonata bereng di sini. Cukupkah kita hanya empati? Songok kita na berempati moladok kala na menderita asiro hate na alayola nido. Datum pola adong tindakan na menunjukkan belas kasihan na. Adong dohita na tangis paihutihu si taunon di Yesus. Tapi sampai di situ kah? Alanido molo taboto do songo dia naung pinatupa ni Yesus. Saliling manguna ibana di Portibion, jaladung manaik ibana tu Banua Gijang. Tugas utama bagi orang-orang yang percaya yang mengatakan Yesus benar-benar juru selamat anak Allah, maka tugas kita adalah melanjutkan apa yang mau direncanakan Tuhan tentang dunia, yaitu merencanakan dunia yang penuh dengan damai sejahtera, dunia yang penuh dengan persahabatan, dunia yang penuh dengan sukacita, dunia yang penuh dengan kebahagiaan. Itu terus rencana di debata. Itu cita-cita awal daripada Tuhan. Bahkan cita-cita sampai akhir. Menginginkan makasiholi Portibion niya ning anak kadameon. Sonang niya kita di Portibion di bereng debata. Ibu to hamuro naing marsa di debata siya Banua Gijang. Iba bereng-bereng matong naing namasa di Timur Tengah. Diba bereng-bereng mana masa di Rusia doho Ukraina. Alai diba bereng-bereng mamusia doho na di negara tau narok kalak na masibunuan. Arok kalak na masiatukan. Ada ketidakadilan, ada tindakan-tindakan kekerasan, ada KDRT, ada kebencian. Inilah perilaku yang paling tidak dikehendaki. Naso ni halomohon ni debata. HP ido sa sitong na ubay naro Jesus. Nga di patudu hotu ita hamuna berek kamu ma. Uban na hutao pesangonon asa mardame do Portibion. Asa ditadikko dodosa, ditadikko kajahatonna, ditadikko sude akka ulaon ni sibolis. Jalalau sima tugas itu yang dikatakan itu na didok naraking di turbo tahun. Paboa didok tunasida ai dang diboto hamu tahun nama nang obasna Nabi Nuh nyamai guru Tuhan sauna sabindo alai jalo omunado hagogoni todi porbadia. Kita akan menjadi utusan dan saksi-saksi daripada Kristus. Naking dehonak kainata do. Ku utus kau lamar huay do nakengakenang. Hah? Dang dingok be.
Kuutus kau berkorban bagiku. Ido Yesus tu hita. Molo dung pelau Yesus tu banua gijang kembali kepada tahtanya. Dari sana Tuhan akan tetap memonitor kita. Jala akan memperlengkapi kita. Nalau pesta honota 10 hari naik di Haroron itu di Purbadia. Alai kita dipersiapkan menjadi saksi-saksi daripada Kristus. Menjadi utusan daripada Kristus. Dan boi mau hopi kita. Tidak bisa berdiam diri. Katakan kebenaran-kebenaran Tuhan. Paboa hasitongan ni debata naung niulani Yesus, naung binereng mi. Yang sudah kita saksikan. Apabila kita merindukan kehidupan kita ini juga hidup di dalam kedamaian, berdamai dengan sesama manusia dan berdamai dengan Tuhan. Alai didok dang terulahi tai molo holar gogota. Tabo to hamunak kadongan molo mangulahi tadi huriat tau kolam mamakke gogota akal ta logika ta pikirata, maka akan terjadi kekaosan. Mengerjakan pekerjaan di tengah-tengah gereja. Apa yang dikatakan Yesus. Ikon olo dikuasai, dituntun, diajari. Todini debata. Ido bana didok diturpu tahun nakining. Jalo omunado. Todi nasia debata. Akan datang roh. Songgok Tuhamu. Gabe sitidang kumahamu. Menjadi saksi yang benar. Atau mau mengatakan yang benar adalah ketika kebenaran itu tercetus karena kita dituntun oleh roh Tuhan. Kebenaran tanwaing dia do. Benar nemu, benar nin nasibi. Sudah kita selalu mempertahankan kebenarannya. Idoban na marbadai. Roy natai odo nasitong ina. Udaw. Roa matai daung odo nasitong ina. Ketika kita hanya mengatakan kebenaran kita sesuai dengan pikiran kita, maka kebenaran itu akan berbenturan menjadi sebuah perseteruan. Alanido ikon olo do hita paimahom majalo todini debata. Asa todiina menggerakkan. Todiina menguasai, jala todiina mengojar kita, dan ketika apapun yang kita kerjakan, kita katakan natadok taulahon molo ala huaso ni todini debata nanaing nabi naga bagahon itu hatta Yesus ido naboi menggerakkan kita mengulahon akka hasitongan di debata yang akan menjadikan orang lain bersukacita atas kebenaran yang kita lakukan. Anggo kebenaran natarok nakining belum tentu menyukakan hati orang. Malah ada orang yang akan tersinggung. Malah ada orang yang akan marah. Alai ketika melakukan kebaikan kebenaran karena itu adalah perintah dorongan nasihat todini debata halak na asing pe taruli halak na asing pe berdecak kagum maulia tema Tuhan dileokko diau parmain na niguhan itu di Purbadia maulia tema Tuhan dileokko tuau besan na go to di Purbadia maulia tema Tuhan dilehokko dongan tuau ale-ale na go to di Purbadia, maka itu akan dinikmati. Adong rasa nyaman, rasa nikmat bagi orang lain. Itu menjadi utusan Tuhan. Itu yang menjadi saksi daripada Tuhan. Anggo nalau menyakiti do, anggo nalau mendukakan do, itu adalah saksi-saksi daripada kuasa-kuasa kegelapan. Alani doa menakadongan di bagasa goarni itu hatta Yesus Kristus. Ido banadidok menjadi saksi Kristus adalah pekerjaan terhormat dan pekerjaan yang paling mulia. Ido inang nadok nadiet demunai nakining terhormat
Molo olo gabe siti dengi ni Kristus. Molo sipata pelea di dok portibion. Tapi semua berujung pada kehormatan. Mata berek sudedo meludah pada Yesus. Semua mencibir waktu dia menjalani penderitaan. Tapi apa ujungnya? Ahado ujungna. Ujungna adalah kemuliaan. Kita do mamereng salib seperti sebuah hukum yang paling nista. Hapesa sitongna Yesus yang tersalib adalah menjadikan karya Allah sungguh mulia. Alania menakadongan molo manaik tu hatta tuban wagijang dan perlu luluata di mana letak lintangnya, di mana letak bujurnya. Dia tahun-tahun awal adong doa akapan debisuk yang mencoba-coba mencari di mana sebenarnya tempat Tuhan itu. Ai diripu do surgoi benua gijangi tahta tempat Allah itu ditentukan oleh ruang dimensi. Adong ingananna, adong letakna. Masih di tata surya kita kah? Atau sudah jauh? Yang mau digambarkan ada tahta Allah, ada kerajaan Allah, ada raja yang mulia yang nama nguluhok kita, nama natap kita, nama ngarajai kita. Hidup benar naik tu hatta Yesus Tuhan wagijang. Kita punya raja yang merupakan raja di atas segala raja. Menduduki tahta di atas segala tahta. Alani dangarong keragu-raguata. Ikut totong hita di bagasa kaporseaon. Meyakini ada Tuhan. Alai sambil mengakui ada Tuhan. Adong do Yesus nang manai Tuhan wagijang. Borha mahita. Songon duta-duta daripada Tuhan. Songon utusan-utusan daripada Tuhan. Songon saksi-saksi ni Kristus. Maka tidakon menyaksikan adong do debata na juguk di tahta hamuliaon. Debata na sokal, debata na marmulia, debata na maringana di Banua Gijang. Jala si barita honota pabua ujung ningolut tapi kita akan mengadakan arak-arakan barisan orang percaya juga menuju tahta yang disediakan oleh Tuhan. Ima inganan hangoluan si saleleng ni lelengna. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami, mau lihat tema di pesta nahu patu pahami di huriam di Portibios sadarion. Ima di paringotan babua nang manaik doho tuban wagijang. Dang di Portibio karajaomu. Alai harajaomu di atas ini sudi harajaon. Hamuliaomu di atas ini sudi hamuliaon. Borhato tuban wagijang laos mangara de inganan. Diakana porsea diho. Tusido sabulon nito dinami. Si tujuon nami. Molo marsihoho pehami diakka haporseon nami. Nalau madapotton surgo naung pinarademi dohami. Ale Yesus Tuhan nami. Molo hupestaho kami pehana naik musa darion. Pabuahon na tutudoho anak ni debata. Naung patupahon ulaun na balga. Asam dapotak kedua kami. Atong mauliate matuhan nami. Mauliate madiho. Ala diukapo dihami dalan tuban wagijang. Alani disuruh dohami. Asa gabe sitidangi kami di Portibion. Loas mahami Tuhan. Paimahon. Hagogo nasiato dimto di porbadiai. Asa to dimina margogoy hok kami. Boy hami sitidangi dihasito ngami. Lao pararato karajaomu. Laho mamaritaho kabalgaomu. Jala laho mabuan
akka dongan nami lam tumorop gabe porsea tuho pabuah hodo Tuhan nami debata nami si padua hami mauliati ma Tuhan pasu-pasu mahami napunguno aing di joromon laos songoniak kadongan nami nasubui rap dohot tami ala niaka hagaleon ala niaka parsahiton tong do hubuak kami nasida tuho asa nasida pe Tuhan taruli nang dia sini roham atong topo manang nasida marhite hagogodo huasomi tarlumubiak kanatongon noaing di bagasa parsahiton anggia Tuhan marhite tangan yakka pangubati parhite amui mangalehon akka hamamalum di parsahito di nasida baik diak kadongan nami na peak di rumah sakit manang akka dongan nami na dirawa diak bagas nabi atong mauliate ma Tuhan nami mamasu-masu maho di sude gulmi ningulu nami asa totong gabe siti dangim hami marhite pangalaho nami marhite pabahenan nami doho marhite akka ulaun na dinggan hobartu naung pinasaha miulahonon nami di bagasa Yesus martangiak kami amen. Maret de mahita siya bukwede nomor 490 sada laos tapasaha maapiliata. Songgop Tuhan minaji jolomon oton dini debataki uhir patik muturo hakinon oton dini debataki bereng sihol hudi haroromi molohoro dahi sarton diki didihon matu awon apimi oton dini debataki suruton din paluahon awon paluama ode bata bereng dagiku tondiku disol paluama ode bata dauma pangambat di soarami isap ni daging sandok diriki namangarsa hitok tonton dimi paluama ode bata lehon hatami mato bodaki debataki nagogoi asa setalu sude musumi debataki nagogoi maka tindak kontok togo armi asa malu apar dosa disi asa dijakon Tuhan tamai debataki nagogoi Tunggop kami nadi jolomong oton dini debataki
Uhir patikmu turo hakino, oton dini debataki, bereng sihor di haroromi, molohoro dahi sarton diki, idihon matu awon apimi, oton dini debataki. Seuton di mapanglohon awon paluama ode bata bereng dagiku tondiku dison paluama ode bata doma pangambat di soarami isap mi daging sando diriki namangarsahi tokong tandimi paluama ode bata lehon hata di mata podaki debataki nagogoi asa sai talu sude musumi debataki nagogoi maka tindak untuk tonggo armi asa malu akar dosa disi asa dijakon Tuhan tamai debataki nagogoi. Tapa sahak ma peliata tuadopan debata maratang yang mahita. Ali debata manami nadi banwa gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon nadinggad dohok na sauli basa nama uli utus. Upasa tami masian nani lehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihan on pati bulhok karajaomu di tonga-tongani huriam dohok di porotibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami gudang ni si lehol-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus naung manaik tuban wagijang nahudul di siamun ni debata. Hasangapo dohot hamuliau madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni roha dohamin waeng ala naung monako. Jala di pabaki debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Halongang ado sudi dalammu. Ay di patutoru horo dirim tutoru ni saluhut. Alai gabe tumi boho sian sasudi. Jala maruli goar asa lopit saluhut ulunitot lau marso batuho jala ganu pamangan marhato poton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung dikapodala tuban wagi jangga bisituani malipo namang odihok kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringana dope di hasianganon paima marpungu hami di labungmu sai pasau mabaga-bagam tuaka suru-suruamu. Lehotu nasida sahala doho hagogo siaban wagijang. Asa marmulia guarmu di portibion. Sai ajari maka partohona di huriam.
asa ho Bartolomo ni rohama ka aturan pamicango doho panunugu-nuguon nani atur hon nasida di huriam. Sai gom-gomi jala paretai masaluhu huriam desa dok portibion, asalam rara jala monak kuriami, leho kapistara siaban wagijang tuaka hiduk nami, tuaka padita guru bibel pro diakones, situa doho evangelis, asalam maraturak kuriam di tanoon, sai pajongjong harajau mudi bagasar rohanami, asa marhiras ni roha hami mangului doho mangihutoko, paho marohanami tuho, asa huhatidak ko kami mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, sai pahian mahatam doho dame di huriam, asa huingot tami, dada hasiang anoninganan nami, alai di banua gijang di labung mido, sai ramoti mana manggom-gomi hami, doho suruan na pinabaki na, leho tunasida hapistara sia banua gijang, doho uduk ni roha, asa doho nasida mangoloi paretam, pasu-pasu masaluhu parpunguan ni halak Kristen, sai homa dongan nasida, jumpa marpungu di gereja, di parsikolan nangpe di bagas nabi, sai lam lokangi siak kami dosa doho sude napa sorato kami di hasianganon, asa lam malungu kami, pai mahok karorom mangalapami tulabung niamai. Amen alia manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaumu, sai sau malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Leho matuhami sadari okang luas siapa hari, sesa madosa nami songopan esa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to giho tu bangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homada mena tutodim. Shalom, selamat hari anak ini Tuhan Yesus marita saluhna.